Chers frères et sœurs, bonsoir. Mo ti a kontan azordi swet zot de bien joyeuse Pâques, setadir partaz avek zot lazwa de kretien kan zot selebre Lekris resisite. E azordi nou pe selebre larezireksion dan enn kontex bien difisil. Nou bizin gete ki manier Lekris resisite kapav ankouraz nou, remet nou debou. Larezireksion di Kris, zot kone, se enn evennman, pli gran evennman dan listwar. Parski enn dimoun ti kondane inzisteman, ti mor lor lakrwa, so lamor ti ateste, e vwala, trwa zour apre, so bann kamarad finn zwenn li dan plizier landrwa, plizier dimoun inn zwenn li. Me, e anmemtan, se enn evennman inik, parski zame sa pa ti arive avan, e zame sa pa finn arive ankor. Me anmemtan, se kirie, sa gran levennman la inn pase dan enn gran sinplisite. Pa ti ena okenn kanpagn de kominikasion avan, pa ti ena okenn bataz pou enn rasanbleman grandioz pou akey li. Zezi pa ti al fer bann vizit protokoler, al get Pilat, al get Erod, bann gran pret. Non, li ti al zwenn so bann kamarad trankil, sinpleman. E kan li al zwenn zot, seki drol, bann la pa rekonet li. E Zezi limem bizin fer, kouma dir, enn zes, enn parol, kiksoz pou zot rekonet li. Par exanp, Marie Madeleine, li ti al get lelandime de lamor de Zezi, li ti al get letonbo pou priye sur la tombe de Jésus, e li trouve ki lekor de Zezi pa la. Li rode, li di, "Ki pe arive, ki pe arive?" E li trouv enn dimoun, li dir, "To pa'nn trouve kot bann la inn met lekor de Zezi?" Li ti krwar enn zardinie, sa ti pe netway simitier. Ep, Zezi dir li, "Marie." Lerla li rekonet li. Oubien, ti ena de disip. Zot ti pe kit Zerizalem, zot ti dekouraze, zot dir, "Nou ti krwar Zezi ti pou dres tou sa sitiasion la, ti pou met bann Romin deor, ep, ala li'nn kondane, napli okenn lespwar." Zot ti pe ale. Zezi zwenn zot, li ekout zot, pandan lontan li mars avek zot, e bann la pa rekonet li. Pa rekonet li ditou. Bizin, letan zot rant dan enn ti lotel, zot koumans partaz enn repa, Zezi pran dipin, kas dipin la, beni dipin, kas dipin, partaze, lerla zot rekonet. Parski Zezi ti deza fer sa manier la atab. Oubien bann zapot osi, zot ti dekouraze, enn parti ti rekoumans lapes, parski samem zot metie, zot ti bizin gagn zot lavi. E kan Zezi zwenn zot dan lebor di lak, kot zot ti pe lapes, zot pa rekonet li, zot pa kone. Me letan Zezi dir zot, "Zot pa'nn pran okenn pwason, zet zot file kote drwat, zot pou trouve." Lerla zot gagn boukou pwason, zot dir, "Wi, se Zezi," parski li ti deza fer sa. Alor, se kirie, bann la pa pe rekonet Zezi. E nou kapav dir, a sak fwa, Zezi, letan li zwenn zot, li fer enn zes sinp damitie, de pardon. Letan bann disip anferme dan enn lasal, zot ti gagn onte parski zot ti sove letan Zezi inn kondane, zot ti per pangar bann Romin ti pou vinn atak zot. Zezi rantre, dir zot koumsa, "Lape soit avec vous." Li pa fer okenn repros. E pourtan zot ti merite repros. Me li dir lape, sinpleman. Oubien, letan zot fatige apre sa lapes la dan bor di lak, Zezi resisite. Li al ramas bann dibwa, li fer enn ti dife, li bwi enn dite, li prepar enn ti dezene pou zot. Sinp, me Zezi, li fraternel. Li kontan, kouma dir, pran zot kont. E alor, pourkwa, nou kapav poz nou kestion, pourkwa Zezi resisite, li res osi sinp ke sa, osi inb ke sa? Pourkwa? Ou kone, mem si bann Zwif ti pe atann ki Lemesi ti pou vini avek enn power, kouma dir, pou met bann Romin deor, les bann Zwif repran lepouvwar. Zot ti pe atann ki li ti pou dres tou papie, parski ti ena boukou tax ki ti pe akable zot, bann ti dimoun sirtou, e zot ti krwar Zezi ti pou vinn dres tousala. Me Zezi, li kone. Li kone ki lemond, li pa sanze zis kan nou met enn nouvo sistem debout e sirtou si nou met li par lafors. Zezi, plito, li kone ke lemond sanz kan leker de lom sanz. E leker de lom sanz kan sa dimoun la rankontre Bondie, rankont Zezi e dekouver ki Zezi la, pa pou kondann li, me pou pran li kont, pou pardonn li, pou refer li konfians e rekonfie li enn mision. Leker de lom, kan li sanze koumsa, lerla li vinn enn azan de renouvelman. Lerla li pou kapav travay vreman pou lazistis, et pros de pov, travay, fer enn travay solider, pa rod fer triange tou kalite kiksoz pou nou prop lintere, me pou travay pou le bien komin. Lerla li pou vinn enn vre azan de sanzman. Se pourkwa Zezi ti telman fraternel, telman inb avek so bann disip letan li zwenn zot. E lerla, azordi, nou bizin dir, azordi, Zezi resisite, li ankor vivan. E kan enn dimoun vivan, li vinn zwenn nou. Li pros avek nou. E kan li vinn zwenn nou, li rod partaz so lexperyans, partaz so parol. Me avan ki li partaze, li ekout nou boukou. Li ekout nou traka. Traka ki nou ena avek sa siklonn Covid ki nou pe traverse la. Li ekout traka bann dimoun ki per sa malad la pe fane koumsa. Li ekout traka bann dimoun ki pe perdi zot plas, lekonomi pe tonbe, dimoun ki gagn boukou, boukou difikilte. Li konpran traka bann dimoun ki pe travers par sa kalite sitiasion la. E kan li ekout nou, li osi invit nou viv nou osi fraternel. Parey kouma li, li finn pran nou kont, li dir nou, pran kont to frer, to ser. Ekout bann dimoun ki trakase, ekout bann dimoun ki dezespere. Pran zot kont, donn zot enn soutien. Epi sa, viv solider osi. Imazinn tou kalite kiksoz, bann dimoun inn deza koumans imazine, par exanp, enn sosiete ki pe lit kont le gaspiyaz de lanouritir e okontrer le partaz de set nouritir ki ti pou gaspiye pou tou bann dimoun kapav gagn kelke soz a manze. Ed bann dimoun ki pe rod redemar enn nouvo travay, pran enn formasion de peti antreprener, fer ed zot dan zot demars avek labank, tou bann servis ki gouvernman pe met a zot dispozision. Ena boukou, boukou de fason ki nou kapav viv solider. Viv solider e osi viv fraternel. Parski nou tou dan mem bato. Nou tou nou trakase. Nou tou nou vilnerab. E nou a tou pri gagn bezwin nou donn nou enn soutien mitielman. Alor, seki mo swete, kan mo swet zot lazwa de Pak, mo swete ki Lekris resisite kapav tous nou leker, kapav transform nou kom enn azan de sanzman, enn azan de fraternite e de solidarite. Parski ou kone, lemond sanz kan leker de lom sanz. E pou sanz leker de lom, Zezi resisite, li vreman enn sanpion. Joyeuse Pâques à tous.